Nie będzie to błogosławieństwo jednorazowe, bo będzie ono od dziś nieustannie spływać na nas przychodzących tu do tej pięknej świątyni. Siostry i bracia, ludzie od stuleci wiedzieli, że między sztuką a religią istnieje relacja wzajemności. Sztuka potrzebuje sakrum, które inspiruje, pobudza do działania, budzi zachwyt. Wiara religijna z kolei potrzebuje sztuki jako jednego z języków, którym rozmawia z Bogiem, przez który mówi do Boga i przez który Bóg odpowiada. Od dzisiaj taką formą dialogu z Bogiem stały się nowe witraże w kościele w Dębowej. Ich pojawienie się można porównać do przybycia pielgrzymów nadziei do tutejszej świątyni w roku jubileuszowym. Są one darem jubileuszowego roku nadziei, który obecnie przeżywamy. Wyobraźmy sobie ten kościół bez okien. Możemy zrobić taki krótki eksperyment, zamknąć powieki, zamknąć oczy, tak na moment. Ciemny, ponury kościół jak bunkier, zniechęcający do przebywania w nim i do modlitwy. Tymczasem światło wpadające do wnętrza kościoła przez otwory okienne nie tylko rozjaśnia jego wnętrze, ukazuje piękno architektury, ale przenikając kolorowe szkła witraży, napełnia świątynię nadprzyrodzoną mocą Bożej obecności, która emanuje z tajemnic naszej wiary, którym dedykowane są poszczególne postaci i sceny witrażowe. Trzeba przyznać, że te witraże, jeżeli można takiego języka użyć, są w tym kościele, w tej świątyni bardzo trafione i bardzo udane. One przyciągają do siebie wzrok tych, którzy na nie patrzą. Przechodząc przed mszą świętą razem z księdzem proboszczem przez kościół, trudno było oderwać wzrok od ich piękna, od ich kolorystyki, od ich tematyki. I tak już będzie. Są one nie tylko elementem religijnym i dekoracyjnym waszej świątyni, ale mają także charakter dydaktyczny i formacyjny. To bardzo trafnie, obrazowo i pouczająco wypowiedział w dzisiejszym kazaniu ksiądz proboszcz. Gdy ukazał się nowy katechizm Kościoła katolickiego, został nazwany symfonią prawd wiary i obyczajów. Symfonia barw, kolorów, proporcji i treści zawartych w witrażach pozwoli wam, jak z otwartej księgi katechizmu Kościoła katolickiego, czerpać przesłanie o potędze naszej wiary, a zarazem czerpać moc
do odważnego jej wyznawania i obrony przed zakusami złego ducha. Pragnę pogratulować Wam tego dzieła religijnego i artystycznego i zarazem formacyjnego, tak bardzo aktualnego doboru postaci jako naszych przewodników w pielgrzymce wiary, nadziei i miłości przez ziemię do nieba we współczesnych, trudnych, niepokojących czasach. Z uznaniem myślę o wszystkich pomysłodawcach i wykonawcach witraży, mistrzach prastarej sztuki witrażowej i plastykach, dzięki którym możemy radować się ich pięknem. Pod adresem wszystkich fundatorów witraży, zarówno kapłanów, zwłaszcza rodaków, jak i tutejszych mieszkańców, kieruję tradycyjne Bóg zapłać za wielkoduszne wsparcie tego dzieła, które wpisuje się na zawsze złotymi zgłoskami w dzieje całej parafii Jodłowa. Księdzu proboszczowi serdecznie dziękuję za zaproszenie na tą historyczną uroczystość. Parafianom chcę pogratulować posługujących w Jodłowej duszpasterzy w osobach księdza proboszcza Piotra, księdza wikariusza Jana i księdza rezydenta Juliana, którzy są otwarci na inicjatywy swoich parafian, popierają je i wspólnie, zgodnie je realizują. A duszpasterzom tu pracującym gratuluję parafian, ich ducha wiary, pobożności i przywiązania do Kościoła, o czym świadczy umiłowanie tej świątyni i dojrzałe poczucie wspólnoty kościelnej. Gratuluję parafii również wspaniałych kapłanów, rodaków z tej parafii się wywodzących, którzy intensywnie żyją, chociaż z tych miejsc, gdzie pracują, żyją tą parafią i także tą wspólnotą, w której obecnie wielbimy Pana Boga. Żywimy nadzieję, że wchodząc do tej świątyni ozdobionej pięknymi, poświęconymi dziś witrażami, nie jeden człowiek doświadczy swoistego cudu światła wnikającego wprost do jego duszy i podpowiadającego, co należy czynić, aby pielgrzymując po tej ziemi osiągnąć Ojczyznę niebieską w niebie.